Continuamos reconociendo el sonido de la vocal A. Yo voy a estar leyendo un grupo de palabras, algunas inician con la vocal A, otras no. Vas a escuchar y tratar de recordar con cuál de las vocales inicia cada palabra. Aro, árbol, admirar, Alicia, amigo, ajo, apio, arena, así, Andrés, antes, uva, enero, uno, entre, iguana, ahora. ¿Pudiste recordar con cuál vocal iniciaba cada palabra? Espero que sea así. Ahora vamos a mirar cada una de estas palabras y vamos a ver la vocal inicial. Aro, árbol, Alicia, amigo, ajo, apio, Alberto, arena, así, Andrés, antes, uva, enero, mono, uno, entre, iguana, ácido, alto, risa, araña. Puedes encontrar cada A en cada palabra inicial. Voy a dejar un momento que puedas mirar cada una de esas palabras y que puedas ver si inician con la vocal A. Solamente te las voy a mostrar. ¿Lograste hacer ese ejercicio? ¿Cuál de todas esas palabras se iniciaba con A minúscula o con A mayúscula? Pues continuamos avanzando en nuestro libro del alumno y vamos a trabajar ahora en nuestro libro del alumno. Vamos ahora, en este momento, a trabajar en nuestro libro de escritura y vamos a tratar de escribir la vocal A. Para que sea más fácil hacer el ejercicio en el libro del alumno, vamos a usar nuestro libro de escritura. Si puedes observar, aquí tenemos la vocal A. Vamos a tratar de hacerla inicialmente en el aire y luego la vamos a hacer en el libro. Nuestro libro de escritura tiene unas líneas que se cortan y nos sirven de espacio para poder trabajar. No podemos pasarnos de esa línea ni podemos quedarnos muy por debajo. Vas a observar la línea y vas a escribir sobre la línea. Yo la voy a intentar dibujar aquí, la línea donde vamos a escribir. Luego hay una línea de puntos y luego tenemos otra línea más arriba. Entonces, nos vamos a imaginar que esto es una calle y vamos a tratar de escribir siempre en la línea de puntos hacia nuestra línea base. Y entonces ahí la vocal A, vamos a hacer un giro
hacia nuestra derecha, subimos y bajamos. Y esta será nuestra vocal A minúscula. Hacemos un giro, tocamos nuestra línea, subimos y bajamos. Y ahí tenemos nuestra vocal A. En nuestro libro de escritura vamos a primero hacer cada vocal que ya está en color gris o un color más claro, la vamos a hacer primero guiándonos por la línea que está y luego la segunda línea y entonces en cada espacio vamos a escribir una vocal A. Voy a repetir de nuevo cómo vamos a hacer este ejercicio, porque ya estamos en la escritura de la vocal A. Vamos a hacer un giro, girar hasta conectar aquí y luego curvamos y volvemos a bajar. Bajamos, subimos y bajamos otra vez. En cada espacio vamos a escribir la vocal A. Vamos a hacer nuestro ejercicio iniciando con nuestro dedo y vamos a imaginarnos la línea de puntos y nuestra línea más arriba. Iniciamos haciendo un giro, subimos y bajamos. Iniciamos haciendo un giro, subimos y bajamos. Y entonces vamos a hacer nuestro ejercicio de la página 7 de la lección 2 del libro de escritura. Ahora sí podemos realizar nuestro ejercicio de la página 12 de nuestra lección 2. Vamos a ver en cada dibujo si el dibujo inicia con la vocal A. Si no inicia con la vocal A, entonces no vamos a escribir nada. Este dibujo es un árbol y vamos a escribir aquí la vocal A. Luego tenemos una flor, no vamos a escribir la vocal A. Luego tenemos una abeja, sí vamos a escribir la vocal A. Luego pato, accidente, apio, araña, martillo, asadón. Entonces, ¿en cuáles de estos dibujos vamos a escribir nuestra vocal A? Recuerda, siempre vamos a estar escribiendo en esta línea base. Hacemos un giro, subimos y bajamos. Hacemos un giro, subimos y bajamos. Hacemos un giro, subimos y bajamos. Giramos, subimos y bajamos. Entonces vamos a hacer nuestro ejercicio en el libro del alumno, página 12, lección 2. Escribir la vocal A.